Allin hamusqa kay kay devoción matutinaman pichus parlamusan Lineto Rico Vélez. Sapa ujniykichejpaj uj mark'ayta apachimuykichej munasqa khuyamasi. Ñawirispa kasun kay paqarin imaynatá niwanchej devoción matutina uj jatun regaluta ashka valorniyojta sapa ujniykichejpaj apamun Diosninchej Tata. Yachay munaykichus mayqenchus kasan kayri, chayta noqanchej yachanapaj noqanchej kicharina tiyan maychus kasan kay libro de Juan kinsayoj 16 chijllasqan niwanchej ajinata. Dios chay jinatapuni kay pachapi kaj chhikata munakusqaykurayku uj k'ata churi kasqanta wawanta kachamorqa, ajinamanta tukuy pichus paypi atiynikojqaqa mana chhikanqankuchu nitaj chinkanqankuchu, astawanpis wiñanqa kawsayniyoj kanqanku, nispa. Arí, Pichus Diosninchej Tatapi o Wawanpi creej munasqa khuyamasi, atinikoj payman sapa p'unchayqa chayqa wiñaspa kasun. Astawan astawan kusikuyniyoj noqanchej wiñaspa kasun kay cristiano kawsaypi. Mayqen regalotá qowarqanchej Diosninchej Tata? Pichus uj k'ata wawan wañuyninta. Arí, uj k'ata wawan jamorqa kayman, icharis? Payqa wañorqa juchaykirayku, noqa juchayrayku munasqa khuyamasi. Tukuypaj juchasapa kasqankurayku paytaqa pampacharqanku. Jina chay chhika regalota jaywawanchej. Pi runa kay tiempo jaywawasun chay jatun regalota. Qowanchej tukuy clase regalosta, pero chay precioyojtaqa mana noqanchej tarisunchu kay pachapi. Chayrayku devoción matutina t'ukuychaspa nin kay jinata. Qan rikhuykiñachu Bibliapi maska valorniyojchus kasan Jesucristoj wañuynin? Aska precioyoj kachun niwanchej. May importanchu niwanchej ima clase regalotachus kunan p'unchaypi qan ofrecerqayki o qosorqanku qankunaman. Si qan munakuyki Diosninchej Tatata chayqa, entonces wawan kayki. Chayman jinataj sacrificio jinata payqa perdonananpaj tukuy juchasniykita jamorqa. Munakusuyki payqa. Amaña qanqa kunan p'unchay waqayñachu, llakikuychu, riy Tata Diosman, pay mark'ayakapusonqa, jaywasonqa kay regaluta, salvación nisqata sapa ujniykichejpaj. Chayta noqanchej sumajta jaych'ana tiyan sonqonchej ukhupi. Kay yachaywan munasqa k'uyamasi, invitayki k'aya ama faltanaykipaj, khuska watejmanta tinkunakuspa kasun. Diospaj yanapayninwan kaychis.